is fuail mé rá ach na Cliath Ceannais léir chail mé. Tagann siad san concín ach is cinnte go mín 2010 I gcónaí thuas ann ach is tócha nach bhecinn tú siar go dtí go mín tú críochnaigh imirt. So ní raibh mé sé siar go dtí thart ar 6 bliana in íag sin agus I brathnigh siar an gluthe inis is cinnte gur lá ionach go bhí ann domsa agus an buachmhaointe is mó I dtaobh peile de domsa. Rachel Ruddy. Sorcha Furlong a múntóir Uile agus corpadachas. I 2009 chaile mar an Corcaigh le pointe amháin le á Cliath agus bhí an tálam leis an glub go raibh glingdul cófada le Cliath Ceannais na hÉireann hin san grád idir bhánach agus bhí cúgar againn ar an bhuireann sin a bhí ar fanéil á Cliath freisin agus fríor chaile mar an Cliath Ceannais sin le pointe amháin comá agus níor chríochnaíoh mar go dtí mí na nula agus tócha so ní raibh mór an de sus a gcuin bhí mar dír go ráis Jack le á Cliath agus is tócha gur céirigh sé sin lom tuis go raibh mé le díriú ar 2010 agus bhí tréis gach le Ceannais caiiliúint agus chintigh méid féin nach raibh mé géirí sin a bhthú a ríis leis an glub nó leis an gundé. Well, is tócha go raibh go leor seanandóirí ar an bhuireann a bhí ann ó 2003 nó 2004 agus bhí go leor cothromaíocht a raibh tréis teacht ar an banéal freisin a bhí tréis déanamh go hintach leis na míonóir agus na grád na galéir faoi dhíos. So bhí go leor cothromaíocht leis an taithí sin ar buachant agus go leor seandaoine nó daoine le go leor taithí a bhí tréis Cliath Ceannais a chailiún tanna féin agus go raibh an taithí sin go maith chun nasc I dhéanamh idir an óg agus an éasca. Is cothromaíocht deas a bhí ann leis an bhuireann don bhliain sin. Ní raibh róáling le linn an tre dícháileach muid go dtí roinna dó ach ní raibh na cluichí rógan a bhí pointean a go idir na fórna ag deire ach taréis an sreathain sin tháinig Martin Kennedy is Jack agus ceirigh sesin go mórling a dtaobh meon agus a méid bhíle déanamh a gcuoine gach seisiún traenáil a seachas díreachint na cluichí an sin. So ceirigh sé go raibh daoine nua ann le héisteach le comma. I dtaobh an Cliath Ceannais sin a bhí difriúil an bhliain ribh rud a rinne Martin Kennedy ling dur clín go raibh sé antábhacht go raibh gachrod mar a bhíoh sé le bheith an teacht an ribh. So rinne mar chleachta ar an éalma hosnóach an cluiche ar an damhnach ribh ré agus éisteach le Éireann na bhíon agus a déanamh Marshall timpeall an porc peile freisin. So bhí rud cosú le sin tábhachtach doing le déanamh agus tócha go raibhridh sé mar bhí seo a dhéanamh againn na porc an grócaigh bhí an taithí againn ar dhéanamh an teacht an ribh. Ar lá an Cliath Ceannais bhí gachrod ré a gcuin bhí gach duine olamh bhuail mar le chéile I naomh bríd mar club hain gach ile teachtain agus ar an lá sin bhí an bus déanach neadidir cad a tharla ach bhí sé uair déanach. Ní raibh mór an amaghaoin ins na seomraí gléasta agus de an ábh bhí amaghaoin a bheith muid in san seaastáin a fécint agus a suasteach an atmosfér go léir a bhí ann ach ní raibh sé sin againn ar an lá sin ach bhí an meon a gceart gach éine agus péir é níor chuir sé stracharing. Bhí mi sé I gceannas ar Gemma Begley a marcáil agus bé se an príomhscoil scórálaí an bhliain sin fuair sé an Golden Boot is tócha an bhliain sin freisin. So bhí sé magna comá le bheith scóráil bhí si brá ba daoine eile a thuirtas Jack san imirt, so bhí me sé gnótha cléithí san ach is cuimhnam bhí gach éine ag imirt comá sin ar an bórc go raibh nach raibh mór an le déanamh agamsa comá. Bhí gach duine ag buachant na battles go léir a bhí acu, so bhí míid a bogad le céile an téamar fad níor mé riomh lom féin a fear ar aon imreoir. Agus is cuimhnam sa chéad le déanacinn san céad le go bhór mé líróid amháin agus cheol mé líróid fada is Jack go Ceannais a HÉireann mar bhí sé ag imirt tharbór comáthes gur immer si riamh. Cheol mé líróid fada is Jack chuí bhí si amach socair an lína fés a hain chas si dag si mór chelíonn díg agus fuair si cúd an sco a trí nóméid le dul go lethama agus ag an éim sin is tócha gur hiig méid go raibh gafad a bogad a ráig go maidún.
Bhí golóir bhuachan déanta ar gcuoine na cicin amach agus ar an lá sin d'oibh si go hintach dún bhí Cliath O'Connor Harbór, ní ever tak a bheith in san ád-ceart agus chuir siad a lámh é bhí siad ionach agus burrad an tábhachtach dún iad ar an lá freisin mar nuair a oibrigh siad san dún bhí sé bhd níos éasca dún go léir an sí. So bhí na cicin amach ar an lá fuirfa is cuimhin sin. Tá Cliath O'Connor in aus ar fad leis na cicin amach go dtí tá siad Is cuihann sa ag deire nuair a héad an bon an sin bhí ag luirigh na cailíní eile ó Naomh Bríd. Colleen Barrett bhí mé luirigise Tlú Carol am a bhíonntí agus Eilish McKenna, Noel Healy agus Elaine Kelly agus tháinig le chéile i lár na póircéir deire agus just rud an speisialta dúing é sin ar an lá tuisc go raibh an méid sin déanta a bhíon le chéile leis an glób agus leis an gundé. Ceile a mór cathnacht agus well ordbhla a Jerry agus ordbhla an fearna le agus na chalíní le agus sanníos agus an cinneachta léirigh si agus annach go daoine sásta sin ag chailniu an iontachtán cethe. Well tá sé go hóntaach ní léon teir le fuinú éasca de taithí. 2016 chailimar d'oibh mé sé as an bhuaigh siad sanna 2017 18 agus 19 ach domsa ag an éim sin heasta goim clán a bheith gom agus mar bhean a sé an-deacair a bheith a traenáil agus ag imirt peile agus tú ag gom per cluine. Ach rugach Trina gá seachtain ar caiiciís riamh an Cliath Ceannais go 2017 so bhí sé ann lom ar an lá agus is tócha go raibh sé sin beagán níos éasca dom ag breithniú amachar thu a bheith ag buachan taréis na caiiliúint go léir a bhí againn ach domsa bhí an taithí agam a bheith ar a bheith ag imirt agus bhí ionach agam nuair a bhí mé ag imirt agus bhí mé sása leis an méid a bhí déanta agam cheirigh sé go mórlam go raibh an bua sin againn na 2010. I héal go dtí seo tá an tálam bhfuil dlúcáirde agam ó feil na man agus tá taréis bheith an achlaí tá sláán túil dá bhór freisin agus thug sé go leir taitneamh dom i héal agus bhuann sé an dom freisin i dtaobh díalseacht agus chuilthirt cosúla sin is íomhann a bheith mar chuid de Éireann agus ceirigh sé go mórlam i héal taobh an muid an Peil freisin. Agus cumála sin tá mé fósan an a bheith ag obair leis tá an tálam go bhfuil mé ag obair le peil na man freisin. Taithí a gatha Cliath seo. Nuair chuiríonn tú an méid bhean atá ag an bhfuir na stócha go bhfuil níos mó ag corcaigh ná mar atá ag gatha Cliath agus is suntas ó an rud é sin agus a breithniúir go bhfuil siad san taréis níos mó bua á ná mar atá ag gatha Cliath. Agus is féidlam an rud céine a dhéanamh le mo bhirtíní is féidlam an grá atá agamsa don fel a thuirt dóibh san cuma.